Sí, e ISO sertifikadonan aki nos tin nan kaba pa algun aña kaba, ku kada aña nos ta evaluá òf e persona ku ta bin hasi evaluashon aki na na Boneiru ta evaluá esaki huntu ku nos. Anto naturalmente tur aña nos ta evaluá ke ora i wak si e maneho ta klòp ainda, si nos ta tene nos mes ketu bai na e normanan di e ISO i tambe na e normanan internashonal, anto pa asina wak kon e kompania ta kanando pa ku e normanan. Hende nan ta tende ISO 1900, ISO 14001. Kiko ta e diferensia di e dos ISOnan aki? Sí, nos tin dos ISO. E ISO 9000 ta e ISO ku ta pará pa e parti di kalidat di servisio, dus kon nos ta duna servisio na nos klientenan, kon nos ta tene kuenta ku e e nesesidat i tambe e deseonan di kliente ku tur eseinan. Anto e parti di 14001, 14001 ta e ISO di medio ambiente. Einan nos ta bai wak òf e esunnan ku ta ku ta ouditor ku ta ouditá nos ta esnan ku ta wak e parti di maneho di medio ambiente ku tur nos aktividatnan ku nos ta hasi ku nos ta tene kuenta ku e partinan aki tambe. E parti di medio ambiente sigur ta bai reflehá e parti di e separashon di shushi etcetera etcetera. Korekto. Den e parti di medio ambiente semper bai ta bin e parti di separashon di shushi ku ta toka nos di Selibon, pero tambe pa ku nos trùknan ku nos ta usa, por ehèmpel si eseinan ainda ta saka huma ku por ta ta shusha e medio ambiente òf ta stroba otro outonan por ehèmpel riba riba tráfiko. E tin diferente aspekto di medio ambiente ku tambe nan ta evaluá ku no ta simplemente e parti di di separashon di sushi. E men òl bei òl hende no mester tin miedu awor aki pa para banda un truck di sushi di Selibon pasobra nan ta sertifiká. Korekto. Dus e kompania ta sertifiká. Naturalmente tin kosnan ku ainda nos tin ku drecha komo kompania pasobra esei tambe iso ta ta notifiká nos di dje na momento ku nan hasi nan evaluashonnan, nan ta mira tambe sierto puntonan ku ta débil por ta di e organisashon, entonces eseinan nan ta trese dilanti pa e organisashon traha riba dje.